maître, ornemaniste. Depuis que nos regards le matin se dévoilent, que les nuages volent aux cieux légèrement, depuis que nous voyons scintiller une étoile, et que l'astre des nuits gravite au firmament, depuis que, à la terre aux racines profondes, et des sombres lointains du monde reverdi, sortent l'humble brin d'herbe, et les gerbes fécondes, et la fleur souriant dans les feux du midi. Depuis que nous voyons s'entr'ouvrir un pétale, que le jour brille, que l'oiseau refait son nid, depuis que le printemps magnifique s'étale, les hommes ont grillé leur soif de l'infini. L'homme, sans cesse, pas de l'aile vers les cimes, d'un but mystérieux il est illuminé, et l'artiste, vivant de ses élans sublimes, cherche à donner un corps à son rêve obstiné. Vous êtes, ô vieillard, de la race bénie, de ceux à qui Dieu fit le don supérieur, et vous avez reçu le superbe génie qu'il faut pour exprimer son rêve intérieur. Le labeur patient de l'ouvrier antique, maître de l'art ancien, artiste primitif, se retrouve dans cette œuvre toute gothique que vous créez avec la pointe d'un canif. Le courage ancien guide vos doigts de noces, quand dans la chair du bois vous gravez les fleurons, les chapiteaux massifs, les feuilles, les rosaces, les tiges de rosier et les beaux liserons. Cet art vous revient-il de quelque obscur artiste, un homme au doux visage, un ancêtre lointain, qui traçait sur le tronc des arbres, seul et triste, la forme d'un beau lys s'ouvrant dans le matin? Avez-vous hérité de l'âme d'un ancêtre, un poète songeur, au rêve illimité, qui s'accoudait longtemps le soir à la fenêtre et rêvait tout l'hiver au charme de l'été? Êtes-vous un très vieux génie en qui sommeille le brûlant souvenir d'un beau ciel étranger? Et ne seriez-vous pas l'amoureux de Mireille, qui fit de son couteau la coupe du berger? Vous avez fait surgir de la brillante lame des fleurs plus belles que les roses d'un jardin. Et votre œuvre, ô vieillard, pour nous remuer l'âme, aussi bien que les grands chefs-d'œuvre de Rodin. Car le même flambeau céleste vous éclaire, artiste, que ce soit Raphaël ou Mozart, qu'il se nomme Rubens ou qu'il se nomme Homère, le même souffle court au fond de tous les arts. Tout art est grand, qu'il soit harmonie ou peinture, qu'il soit un trait vainqueur de plumes ou de ciseaux, la suprême beauté de l'ardente nature vit dans un simple verre et dans l'humble pinceau. Vous portez tous au cœur même divin martyr, chantre du rêve humain, et vous êtes touchant. Une plainte éternelle accorde votre lyre, et le même sanglot préside à tous vos chants. Mais un jour, pour combler enfin notre espérance et la divine soif que l'homme a du ciel bleu, la mort apparaîtra, portant la délivrance et les secrets inscrits dans les astres de feu. Mettant le jour au fond des nuits salutaires, elle nous fera voir le vrai, l'essentiel, et fermant pour toujours nos regards à la terre,
elle nous apprendra les miracles du ciel. Alors s'entr'ouvriront les lointains magnifiques, entre lesquels s'abat l'aile de nos désirs. Et Dieu multipliera dans nos cœurs pacifiques ces bonheurs persistants qu'il ne pouvait saisir. Alors nos pauvres yeux-là de chercher sans trêve, dans l'espace muet l'art et la vérité, pourront voir, au milieu des brumes de leurs rêves, paraître ton visage immuable. Ô beauté! Alors tu nous appelleras, toi. Tes voiles deviendront le berceau de celui qui t'aimait, le poète qui tord ses bras vers les étoiles, le peintre, le savant, amoureux du sommet, l'artiste génial qui porte en ses poitrines le nostalgique ennui d'un univers captif, et cet humble sculpteur qui fit œuvre divine, patiemment, avec la lame d'un canif. Et pour guérir nos yeux tout brûlés de leurs larmes, et nos cœurs que la vie écrase dans ses fers, te dévoilant nous dans ta grâce et tes charmes, tu nous consoleras de tous les maux soufferts. Tu nous appelleras, toi, comme une mère berce son doux enfant sur son cœur maternel. Tu nous endormiras dans tes bras de lumière, et tu nous chanteras un cantique éternel.